At tuyen, to'y kabarbaro nga programa, abay sana ilokado drama nga makaipahay diragsak, ken liwliwa kabayata rigiting kay paraktar trabaho, wenno patagina na. Kuyo ganda karod, gagayem ko dita taintay dinggen, dahito'y pakasaritaan, kibida tayo ani. Pepita. O sana mabalinda ita. Noan niya tinagtulagan ta, iso ti matungpal. Mapan kanyak ti 70%. 30% lakin ka. Masapol ko ti dandani may sa milyon abingay ko. Iti ilakla ko ta adaga. Tapangituloy ko iti negosyo akambingan. Ay basta, saan na mabalin? Jure man kiti ang sinukat ta itinagan. Ay kaagubat ta. O di mo mat ngamin lawlawag ka na naimbag. Anya adi agpabatubat ngay bagbagam. O sige, agkita tanto intong bigat. Ngayon masapol nga danton ti kwartata. Mingay, nagbayagan ti patpatimpla kag kapek. Dahito yan ti kapeyo, daddy. Ina, agkape kayo pa ilang namin. Dandani tayo lang aruda namang rabi eh. Wan gayam hanilet. Dandanin talo abulan na pimanaw ni Mingay ngam maikaw-kaw at pailaan. Kanayon kumot kami na malipatan ti umawag. Ngam promise, daddy. Umawag ak to nintong bigan. Lawlawagam, noan niya ti kunam nga awagam, ambulansya wano bombero. Anya nga ambulansya kada bumbero, daddy. Ti agency, apangalaak ti katulong, ti kayat ko asawan. Kastagayam. Ay, makaikawan ni Mingay. Kanadyon ko nga awagan tinaganda. Kabisado na ngamin kat ti kapek. Kasano ngamin adi na uma, daddy. Kas kayo la radyo asumanaw. Manyamat na itang ibagbagam si kahanilat. At talaga, met. Kumpurme madildilaw yo. Kasi tay, asino da jay kinasarita yo iti cellphone yo. Kurang nalaangan nga tinagpat kayo. Kas jay kami lang kan amigo Arnold. Ang nasingad kaming agayam. Nukwartan sama ti pagsinsin ng bata niyo. Saan kami lang nagkinaawatan? Kasano ngamin ang makapagkinaawatan kayo, daddy? Saan kayo mat nga agpabatubat asumanao? Adula amin nga ibagbagam. Numuna ta kanain mo nga ibaga kasla akla radyo. Kat talaga mat. Ibusan nyo kinin takapeyo ta. Mangrabi itayo kitin. Hey, nasapa ka man na simbang Gumar. Kung kunam samot lang nga Danubia mo. Di mo sabot kami na mo ti agaram. No saan mo ko nga kinapkapuyan ni Tanya? Di ka kumaan nagproblema nangaram kan ko ana. Akwa, mabit lang mami. Agina na kayo pay. Ayan niya nga agina na ti bagbagam. Anya kamat na kabanogak. Kit no sumanao kayo. Ay, nakapangpangas kamot ngamin. Ayan ti kung ko naman ubiyang. Nairanran na ngamin apimanaw ti katulong da, idi aklonan na ti panagayat ko. Kapilitan ang masapang agawid, tawan agluto ti pangrabyanda. Saan ka no akayat ni daddy na ti mangrabi iti restaurant? Ay, babit laang. Unak man no certified public accountant tinubiam. Nakaturpos kumapay ng abogado no saan na nagsardang mami. Ay, naku, kirimot tinubiam. Saan ka mangibabain Gumar, Di nakapay katawaan ni Tanya. Si kakit deh. Kaskalasan pa yan arwam. Ado pa iti kanam ngayon na po. Sa maabak mo dama burek. Kanda kay punpunya po. Ano agpadagi jay. Adi agpabatubat. Ay awan na. Sanda ka pabagyan. Mabalin garod nga isalip iday. Tiyawan sinardengan nga agsaw. Wanya. Naibusang kan. Musiging road. Babayan. Po. Ha? Ni Plaka. Ay si Pilat. Pilat di may sapang birbir nga sdakin ni Pilayo. Nagkutong ngamin. Plaka kung nada pa ita kaslasan na mag-ibusan ti istorya. Oray di mo amaw. Kat madakamat ng istoryaan. Anya nga raw? Mangantanon na o mangantanton? Mangantan na. Makapabit siya nakasarita na ya Pilayo. Awan sir Silvina. Amangan no may dong parta, no siyak tikit kita ang goma. Dahil ta pa nagmanehom, ti asikaswam. Ay, ni mami nga rod. Saan ang mamating at dan nobyak? Takasano?
Manipod, inaklon na. Saan ka pa yan na ipasyar iti balay? Dandanin. Kaano day ta dandanin? No, makaawag ag laki iti agency inton madamdama. Barang jak malipatan. No, adanton katulong mi. Makaliwak sayat ton. Akwa. Itad mo ti numero ti cellphone ti agency. Ta siya akon ti mangawag. Makas asawa akon. Niya ka mo taya. Talo pa'y laabulan nga gayan ayat ta. Agpaspasyar kay jay balay. Saan pa'y nga amo ni daddy nga agnobyo ta. Makintot lakit ni, no kilaat-latan na makiasawa ang. Agyaman at launay no kasta, madam. Uwan, pakaamuan dak tulatan no inton ka ano asukunat ti katulong me. Sige nga, Rod. Bye. Ay, ulawan na ka talaga day jay Aremihyo. No, jak pinarik na iti sao, saan na pala nga intad tibingay ko. Sakit din ti isuro na. No, jak la kumana apura ng asawa ide, abogado ak kumaitan. Amangan no piskal wano huwesak pa ikitin. Sang-sang pa niyo pa'y lagayam, daddy. Kat nung nagsapa kayo arimuar. Kapan ko nga ron kinasarita ni Remigio, narigat tumana na masurutan ti aniniwan na numaladaw ka amapan ni Jebalayda. Sino day ta Remigio, daddy? Ni amigo Arnold. Na ayon tinagan na day ta Remigio. Mati, kawak nga ron na daduma. Ti amo kat dua tao day ta Arnold kan Remigio. Mangululaw nga ron, uri agmatuon. Day ta ti saan na nakaasawaan. Uray balo nga takat saan da akayan. Muna yan apa ng taglibas iti iti day ta agayam yu, daddy. Kat no, kakuyugan kayo. Awin gayam, daddy. Nakaawag ako ni ti agency. Adanton katulong tayo. Sigurado laeng. Masursuro na ti kayat ko atim platikape, hanile. No, adanton katulong tayo. Saan nyo kumapakaruan, daddy? Ang mga no, saan na pa'y anayor ornos dagiti bado na iti aparador na. Pumanaw na dago. Nay, paya si katag trabaho dito garden pipita. Kita amget. San pa'y na may perleng Nicolas dagiti matanaking ka. Anya kumamot ti pagbainan na kanya? Ay, Kulas, di kagbabain. Nabampannog kayo. Magmerienda kayo lahat na dito ni sangpot ko. Ay, talaga nabannog kami na kitaam, di pa'y agsaon Nicolas. Isa, naladaw kami ng may dito'y garden ata dote, in-deliver miya ganakan. Uray ta, samot unay nga dote trabaho iti garden, pipita. Nagsayat ka rin ano kasta? Isupay ang mayan na ayaw na pangkultaan. Una, dandani mo't utang amin dagijay. Unton panag-aabi, ti panagbayad da. Ay, katkuan. Di, adarurayan niyaw. Ang dadanon ton, ti maputputan niya kwarta. Tidakas na katawan sa matin, timpati matrabakuan medyo ti garden, nalpas mo matay. Ay, agawin siya na. Ang amsakbay na, merienda tayo pa'y. Agawin ang matlang, ito nadamdama. May kayo ka dinangal daw niya balay? Ay kwa, ada paki pangaldawan may. Unton maminsan langan, pipita. Marapay tigil sa tumuawag ah. Hello, madam. Ay, pagkabigat niyo. Ay, nasayatat lang ta, madam. Ay, kasta ka day. Agyaman ng ano, damanin pagsulkak kas katulong. Ay, kaano nga rin di pa nagbiyahe, madam? Ay, Orienton maminsan nga daon, madam, ta. Dapay gundaway ko, agisagana ka dagiti itugot ko. Agyaman akmunay ka na kayo. Bye. Ay, kasangsangpot ko lang. Mawagan ti marapay ti agency. At damanan pagsirka. Di mo pala imbaga ita, Remigio. Ulaw ka talaga. Asino ti agpaskan? Ni Toryo. Ay naimas nga rod, ti pulutan, no agparti iti pato kan kalneg. Maragsakan yung akit din ni Gomer. Adan gundaway miya makapagpasya. Di kumakit ti kabalyo ti parchen na. Naimas, ti adobo a karne ti kabalyo. Apa, di kakadipay na karaman. Ay naimas! Malipatam ti katugangam, no di ka pa'y naikamang.
Tatalagamot nga awan gundaway mo amay kamang wano maaddaan iti katugangan. O ala, agkoyog tantong arod. Ay uray kastuya ka di mabannog nga agsao. Ambok ti mabain. Sige nga rodan pa'y. Makalibre ak nga rod nga agluto inton manam, Daddy. Oh, mga no kayat mo ti kumuyog, Hanelet. Amuyo man adyak kaya ti karne ti kalding, Daddy. Uwan gaya, nalipatak matek. Imala ka iti day di mamim. Ang kasano nga rodan kat kambingan ti plano ka negosyo. Apay nga ang negosyo kayo payla iti karenderya. At alang nga rodan na ito negosyo tayo. Adan to pusgak amang imaton. Uray ta kanayon tumot ang mga nakijay. Dakayon samat ti makaibos iti lakuyo iti karenderya, Daddy. No di mo kayat ti sumurot kanyak panganam nga rod. Siya akong ti makaamoy ti dayta. Basta, saan yung unay apalaluan? Wen, karne ti kalding ti pulutan, saan alalap tinwang. Ti kayat ko asawan, saan yung apalaluan ti aginom? Numabartek kayo unay. Amangan no saan yun tumanan amasurutan ti dalan yung agawin. Ay, di amok at luklukon naklaan ni Gomar. Talaga gaya mga Danubia na. Ay, kan nakapimpintas. Ay, un gayam, siyak ni Nanam Arada. Esmeralda, ti punwanagan kao. Ngam gapo tabakita kaon, kababain mo. Aging babalasa kakid din. Nana, Ay, napintas kayo na ta. andiyan na. Ay, puno sa ito ngayon pagam. Ay, amok, abulbula na sanak. Ngam, ay. Oh, itay pailangan na kalugan tayo ti kotsek. Ngagturong dito'y balayo. Apay, isom ka nga isom. Sa kitaan nak. Hindi ka mo na, madanagan ako ng makakatawa. Anya? Kasano day ta? At dagayam kasta? Sumro, di kinapilyak no kastoy laang Gomar. Ha? Ay, ada saludsudag kan ka. Nukas pangarigan laang. Anya ti aramidam no maamam nga agkabagyan tagayam. Anya? Ay, makapakigtot mo't day ta nga ibagbagam. Kasano ko ma? Pangasinan ti ponday di mami. Idinto a Cebu ti pondag iti lolo kon lola ni daddy. Kasla agkabagyan nga ro dadadi ka ni mami. Ni, pag ko nami ti day ta. Wan, saan ka mamati? Ha? Sana nga ayat nuwas na. Sika sutilan nak. Amman ko naklangarudan. Agkabagyan da iti dila. Anya? Oh, kita, nagkatawa ka? Ngag paiso. Nakasaritak mo't ni daddy. Ada di gundaway adanda ni may sanga oras at tinungtungan nak. Uray jak amamo kat na istorya na kanyak. Awon gayam, di mat inawagam ni dadim? Saan nga rin na sumungsumbat? Ang mga napartek manan. Madamdaman nga gawid at. Barang mauray kumatlaan. Kasaritak kumakan ipakadak nga agkasartan. Anya kaya? Oh, Kas kalagdardaras. katuan. Madahanon tulad tadayta. Daman gayam pagkatulungan mong pipita. Kanong ka ti panagbiyahin? Ay nada, ako si damagam kanya kamuto. Kapno makapagsaganak mo ta? Ikamot, kanya ko pati sa ganap. Inton maminsang aldaw ti panagbiyahin. Napayag ka nun awan katulong dagajag balinga mo. Amangan ngamin no naungit naman sungawan ti makaanos nga bayag ka katulong da. Sapay kumata saan? Ngano kas naman? Awan na ba eh? Ano sa ka? Kinabailak mat nagiti napalpalabas nga mo kadi? Wano saan? Madili ti sweldo na ti 12 bulan nawanain. Okay, sapay la kumaata na singpot na kitagbalin nga mo. Si Kang magkastada ang gusti mga. Uray na ungit dagiti amaw. At dalat na dalan, di kinasayaat, nasao. Ay, apo nagbayag kalakit din. Kunak man ng tulnog mo lang Genubiam. Di mo pa sungsung-batan ti awag kaon. Madama nga min, ti panagpatukar ko kabayatan ti panagmanehok, mami. Ni, apay ka di nga inawagan dak. Ay, ada ko mga rin, di bagat kan ka. May panggap ka na kayo kani Honey Light. Saan mo abay bayagan? Asawa mo. Ni mami mo't talo abulan mi payla ang agayan ayat. Ay, uray man ganda.
Pagpasyaram to man kid din nilit ito'y balay. Siyak, ti makisarita kan kwa na. Ay unong di ama na laangan ti kasarita. Di ta balay ti pagsaritaan tayo langan, mami. Ay, ares to mga raud. Ngumta na ngumtang maniho, ah. Ngamit to ni Daddy. Apay nga taasan na kasungsungbatan. Ang mga nanapartig mo to. Kasi iti na minsan man na nagpuyog da kini Uncle Arnold. Imiyan da iti dinarayan da apas ka. Saan da pa'y anausawan anabigatan. Nalipatan ni Daddy ti kotsena. Ay, masobran ngamin ni Daddy no daduma. Muna ta. Ad-adaman ti kinarasang na ngagsaw no mapartig. Naimbang, tawan ti mangtutup kan kuana. Saan mat kiti makikinarit? Saan na akayat ti maati na ibang kana ti saritaan? Nay, madinsa na ito yan. Munisipyo matay to'y malabsak. Kitno, nagnaakmanan dito itay. Nakadano nakpay ijay tiyandaan. Adan sa sansil mo. Ay, kababain da ito yan. Dadani nagbalin nga abogado sa mayaw-awan. Kasano nga rin ang makaawit? Anda masabat ko alukan. Naglukod. Saan na ka taglisi? Nyati, mapaspasama kitilugan ko. Matayak samat na najak pa'y nagmanugang ganyak pa'y nagapo. Ay, saan ko paya kaya ti? Nay. Sarupag. Sir, anya ti mapaspasama kada kayo? Damag ka pa'y langgong. Dandani ako na disgrasya. Kahit nagsapay apatayan. Ne, nagbidot kayo iti dayta. Saan da ka pabasulan? No sa dino ti pangilikli ka kiti kotsek, surutan dakmet. Insardang yu lang arudan dito'y katengan ti kalsada. Loko. Siyak pa'y ti pabasulam. Ay, sir, ipaigid yu kumatilugan nyo. Ang mga no ada lumabas atrak kung nubas. Highway da ito'y ayan nyo. Awan gagpaiso. Salbag. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Nagbayag kalakit din, Gomar. Kaslamat na nagapo kay Jaybigan. Anyaya ti pagganatan nyo ang makasangputak, mami. Siyempre, impapas ko pa lang ati nakisarita kini Hanilet. Kakaisuna nga awan ni Daddy na ije balayda. Apay mabutan ka. Kaslasaan ka lalaki. Saan pa'y nga rod nga mo jay Daddy na, nga danobyo na, mami. Ay, sayang. Ne, anya ko mati sayang. Kaya't ko nga rin nga asawa mo ni Hanilet. Nasingpat ka na pintas, masirib pa'y. No maasawa, pumintas kan sumirib, ba't tipuli tayo? Madanon to dayta panahon, mami. Mapanak maturugan. Unak, asaan nyo ang palaluan, Daddy? Ay na, nabartek kayo manan. Naimbag, saan kayo ang naturog iti balay tinagpaskan? Apay kitin na diya kagawid. Nagdagkal di balay ko. Kastamat ti arami nyo kini Tata Remigio no masobraan nyo. Masari ibati yung tilugan nyo iti papanan nyo. Saan nagman nga'y babain? Abos na magapong tutak may lang. At dadandani nakatinubar ko. Diyak lang amin nito kung tipaltog ko kat. Patayabag lang ko man ti banga-banga na. Manumad la ti bayad na. Wala ni Daddy. Talaga? Nalakaaya ti pumatay. Tagasano adyak magagura. Sinalbag kini niya lalaki makitak tumanlagan. Kayo kiti maturugan, Daddy. Sigurado Agalin nyo man ti sakit ti ulo yo ang mabigatan. Siriring ka pa'y lagayam, Hanilet. Inururay mo sa awagan ka. Mailiw ka man na niya. Di ka man. Sangsangpot lang ni Daddy. Naparto. Nagdali ka nung nakidindong pa. Anda ka nang kinasabat na ako, che. Ne, naglukon. Sa dino ti dandani nakadisgrasya ni Daddy. Anya, Daddy?
Ar-ara pa apak nga rod nga agasawatan. Hindi ka no sa ti munisipyo, ti dandani nakadiskrasyaan na. Ay, kasta ka di? Ay, delikado. No, adalim mabas atrak kun no bas. Dahil tanga ron. Tsak kaya't ang mapartek ni dali no, dapapanan na. Ay, sige nga rod. Kasta pa eh. Sango ti munisipyo. Ti katugangak samot. Ti dandanik na kadinumpar. Ay, tikla na ilasinan. Ay, ang mga nuawan ti mapasamak akasar. Ngar-ara pa apon ni mami. Kasta ka di, madam? Sige, agyamanak manan. Bye. Daddy, amok no apay asap sa puyuto niya ti ulo yun nakasangoy talamisaan. Salbangar. Talaga nasakit ti ulo. Basol na niya Aremio. Dosan na kumangin sung-sung. Sana kumaanayaw awan ng lawlaw iti tsindaan ken munisipyo. Nayaw-awan kayo idirabi daddy. Gapu iti nalaos, abartek nyo. Sana kanayaw awan. Naulawag lang gapu iti bartek ko. Yak nasurutan ti dalan ko. Sapay lang dandanin dinung para yung awanan bay na lalaki. Kat, saan kayo nga ang makastrak iti opisina ita? Sumra ka. Mintun panggal daw, hindi malam to. Uray inton bigat pa kitin ah. Tapay nga surunak. Nasakit nga ron ti ulo yo dati. Dahil ti kapeyo. An ko nga inasukaran tapno mausawan kayo adagos. Talaga takdira mo di pa nagbalin mo akatulong. Di kalagad mabainan ni Tabagim. May sagad certified public accountant agbalin na para timblay di kape. Sana bali. Taintun bigat kat sukunin tayo ti katulong tayo. Kaduan nagtugayan dati. No di nagisungsung manan na ni Remio. Tapno saan na kayo nga ulawan? Uray awagan na kayo sa inyo asungsung batan. Ay, mabalin man nga agbayso. Nung nga tagsinukat ta iti cellphone. Madigayam. Ang mga nuarman na ka ni Remio. Sa bagay, uray na bartek na yay. Saan na nga mo ti agaran? Apay may kapailang dito gardin. Da kamilatan kan kulas ti makam mo. Uray tawa met unay trabaho dito ipipita. Awan tumanan ti gundaway ko inton bigat. Ha? Mabayag tumanan na saan ko makita ni Garden. Si Kamat. O di picture tapno kanain mamakit-kita. Pakipicture na kami mo na kini kulas. Ay, saanay. Nay, apay asanay. Ay, nagwapo kami samat kan kulas ko naman. Di kami kulas. O, kita mo nagtungod. Di kahit ko asawan. Saan naman sapul nga laak diladawan ti Garden? Wala nagpesa niya. Nuanyala di tanti bagbagak mat ngawan kas iskan na. Agawin ak tumatlang inton madamdama. Sige. Agdalusak pa yung balay ko. Makamuka. Iso saan kalakuman ng imay. Ure akikita tayo ito, drabi ikuma. Nasakit yung ulo ni daddy ang nabigat na. Gapu iti pa nakabartak na idirabi. So nga, aldaw to nga tanin to ni umay mga opisina. Uray saan ko man nga umay mga opisina Tapno agmalmalam ka, amang bantay ka niya. Madanagan kan sa launay nga da mangaram ka niya. Ni, saan nga iti dayta? Ang ti kahit ko asawan, danunan ta ko may di balayo inton malam. Kahit ngaminan ni mami nga kasartan. Anya? Iso ama sapo, lagpudnutan kini daddy. Makapagamam mo kumapay nga ro dagiti dadakkel ta agkabagay matla ang nga gabalayan. Apay ko maasaan na agkabagay. Sa bagay. Saan la dagiti agkatugangan di saan nga agkinawatan. Adapay dagiti agabalayan adi agkasunguan. Saan mat nga ta mapasamag dayta ka dagiti dadakkel ta? O anya, payat ka? Tiyan niya. Agpudnuta ko man kini dadim. Sikati makaamo. Saan ta ko mga kuyog ama pa ni balay. Ni, man ano ko ma? Ang no kayat mo nga umayak tulangan nagpasyar ije balayaw. Mabalin matlat ta. No iso ti mapagtutulagan. Salbag kinitikas tayo pa nagpiyak. Nasakit pa lang ti ulok.
bunga rito lang atan ad-adan najak mausawan. Intun bigat lang nga mga opisina ag malumak nga gida. Uray ta kabaalan ni hanilit nga matunan ti negosyo. Aginan pay ket kuman Adda ngamin amay sungsungak ni Remigio nga agbisyo. Adday ta. Saan ta nagkuyog asimangpad dito'y balayo? Nagsaruno talaan. Apay nagbusina ka pa lang. Nanangag ni daddy ti pa nagbusina. May nalaki ti antiki. Apay ngamin ngawan katulong yo. Addan to nintun sumarano nga aldaw. Awan gayam. Intun bigat matinti imbagak kini daddy pa nang sukon mi iti katulong mi. Oh, kunak numang lok-loko lang da dyan nagbusin. Adda ka matgaya man. Addaak, daddy. Dati ko naman. Mabit lang. Mabigbig ka. Kwa? Ni Gomer, daddy. Am mo yo, tamasansan ngagpasyar dito balay. Wan! Kaing ingas mo nga may tigistayan na kadindong pargoy di rabi. Anya? Ni daddy saan kayong sapay lang na usawa? Ay, niya ka na sanad. Ang mga numalasin nakngagpaiso. Kasano nga rudan? Nakapasyar ka man, Gomar. Nabayagan na di naudi pa nagpasyar mo. Lipyer sapay langit eh. Ala ni daddy. Ang awad naman ni Gomer. Unmat, sana gagangangaw. Pebrero sa di naudi pa nagpasyar mo dito balay. Kasta nga agpaiso. Makumikumak ngamin iti negosyo mo kin mami. Angam, hindi hunyo kumapay lang ti plano ka pan nakisarita kada kayo? Ado, tinakakumikumak iti bulan di onyo. Ado ngamin, tinagkakasar. Daddy. Ada ko maibagamikin ka. Abay, nandiyan ita. Daddy, Sir Conrado. Ops, san mon amay babawi pa'y Gomar. Naibalikas mon. Nabayagan na jak nakakita iti baranew. Ngem kasla makaangot kiti ginelgal la baranew. Naglaing tumot asumao daytoy alakay. Agpadadakin mami. Ay, kuha ngamin, daddy. Nabayagan nga da kayat mga ipudno kini Gomer kada kayo. Agnobyo kamin kini Gomer. Sapay kumata ada panakay karik. No day tabanag saan kayo ang mabiyangan. Kasama ta talaga. Masirip yan ako. Saan ba't nga ta nagbidot? Agyaman na, saan kayo nga agugat, daddy? Hanya kumati pagungatag. Kaday tamo ti pagtungpalan tayo amin. Ay te, pagtungpalan niyo kuba. Awanon ti problema, mami. Nakapagpudno kami kini Hanilit kini daddy na. Ay, sumat lagaya ba na karagrag sa kasang bangkat Gomer? Katanya nga rod, mabalin nyo na tulagan ti kasaryo. Dahita ti pagbilibak ka da kayo, mami. Napartak kayo unay. Angam ti kunak. Agam ammo kayo pailaang ti agbalinto nga balay nyo. Taapay. Anda ka ti problema, iti agbalinto nga abalayan ko. Agwa, awan matkit di. Angam siyempre, narigat mo't salang agkita kayo intun matulagan ti kasarme. Puno mo't kiti dayta nga imbagam. Kaano nga rod kita kami iti agbalin nga abalayan ko? Kasaritak tupay ni Hanilit, mami. Kano ka ang masango ni Daddy Conrado, ti panagsango yo. Manipur gayam, idinanubyan na ka ni Gomar. Si Mardeng mata na nang pasyarkan ka. Kas kada tayo, daddy. Makumikum iti negosyo da kini Mami Rada. Rada. Gaputag dagnagan iti Rado at damat Rada. Kasta kayang tinagan ti Mami ni Gomar. Makapakatawa. Mami pa'y kaya man dawag mo kang kuwana.
nakapagtulag kayon sa ngagkasar. Saan pa'y mo ta, Daddy? Talo abulan tayo lang nagnobyo kami. Awon gayam. Saan nga intun bigat ti panang sukon ta iti katulong tayo. Intun sumarunungal daw. Sino nga ron di kadwa mamang sukon iti katulong? Ganda kayo awam mo't sa bali. Nasayat nga ron. Tapno makita ka na imbag nagbalin na katulong ta. Ala ni Daddy! Kasi tisigon, kamutaw! At daak dito karinderya, kanay nga dumagdagasak. Pangururaya kiti pa naglukat agency. Mas tawag mo't nga mingking kapipita. Tunggalag biyahe ka, Rabi. Bis ko mga aldaw, nagsapat pa nagkapum dito. Ay, nakadayo ka man ay. Ay, apay. Hindi la Rabi nagkapo ka diti bugyasan. Inimas tayo kuman nagsasangwan kada kulas ti pinikpikang kay. Ay, apagbit na ti oras ko na. Iti di mabayag, baka subliak to man hindi tabugyasan. Ang mga nusang ka pa yan naka-order di ka na. Nanganak ko na, nalpasan. Agurdak man kiditi ka pa eh. Apag isunta ka maibos ko. Lukas ta si kanipipita. Tayag bali na katulong mi. Kabisadom ka din amin na trabaho ito nagtibalay. Amom ti trabaho ti katulong. Saan nga asi-asi ti trabaho na? Naglay nga sumangday ti kaya. Kaya't nagsapay putput nga. Apay asan ka ngagsao pipita. Napabutngan kan samatan. Kayat mo ti agbabawi. Pod nun sakit di ti atap ko asaan ka na irwami ti dag ti katulong. Sir! Sayang sabot ti oras kan banok mi. Nagginapay ti gasolina. Di ka matla maura yan nga agsao. Apay umal ka? Sana ka umalsan. Nagsawa kitayan. Katanya nga rod. Amangan mo sakti agbabawi. Napanan namin ni Halilet. Bagbagak lagi din kan kwa na asak ti mangbalasakan ka. Nagmatitibag pagat. Ay, sir, amangan no, mabalin ko tiyak sao? Nakadlaw ka na samot ng pipita. Talaga nalainga ka suma. Tiawag na karod kanya kat bangkero. Ang saan nakagaskin ni Bereng apanawbaw. Sir. Sige, batang munti agsao. No adanas kan nga ilawlawag mo. Awan nilang lawag ko, sir. Ngano may panggapit ti trabaho kas katulaw. Awan problema. Mabalin iti ang damang kini Madam Secretary ti agency. Ado din ang katulungan kat tanapintas ti serbisyo. Nasaya at lukasta. Ngem, makaanos ka nga ta. Narawami ti trabaho ti kasangsangoy ang katulong, sir. Ti kayat ko asawen, uray awan radyo ijay balay, siyak ti pan nakaradyom. Ngem do addaak ijay opisina, na ulimak ijay balay. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya ti bida tayo, ani Super Pipita. Yawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Nakadanan kami kini Daddy dito yung Marapa Agency, Gomer. Nagsubliak dito yung kotse, pinarawarnak ni Daddy. Iso ka no ti makisarita iti agbali nakatulong mi. Ay, nasayaan nga rod, tapno makasarita ka. At ang amin bilin ni Mami. Apay, anya ka no ti pagatang na. Anya pagatang? Adamol iti asidag ti opisina ti Marapa Agency. Ati kayat ko asawan, kayat na kano makapagamamuda kan Daddy. Nakigtutak sa timbaga ka. Inangaw ka laang. Ibagak to day takin ni Daddy inton makasangpat kami. Nagkuyog da Hanilet kan Daddy Conrado. Anang sukon iti agbali na katulong da, Mami. Anong nakasaritak ni Hanilet, kat ibaganan to kano kini Daddy na, ti kalikagom yaw. Awan gayam ti katulong da. Ni, agtalo abulanan nga awan katulong da, Mami. Isuan ni Hanilet ti para tagibalay. Nalaing agluto ni Hanilet. Awi sumtuman nga rod ni Hanilet. Tay sumot ti agluto. Anya? Kaya't yun samat at akabun ni Hanilet. Saan nga iti dayta? Ang gaputa kunam analay nga agluto. Kaya't ko amaramanan ti luto na. Kanapay nga awan katulong da. Naungot samot ti agbalinto akatugangam. Adda kagaya man Hanilet. Pudutin kan samot iti unag tilugan ta.
Matagtakanak nga ron ang guray kada kayo, Daddy. Kaputa, di kayo matlarumwaran kini Pipita. Nagsubli ako dito opisina. Kasano makapanaw kami kat na kayo gayam kan Pipita ti agpinirma iti kontrata. Dinamag tinapinta sa sekretarya no na pananyo. Agpinirma nga ro din iti kontrata, Pipita. Kumusta gayam ti panakisaritam kini Daddy? Nasayaan mo't, madam. Nasingpot ni sir. Napagustuhan na kiti dahi tangay bagam Sige, agilibre akiti halo-halo kan ice cream. Talaga nangaw kayo, sir? Saan naklaing ang nalaingaw mangaw, Pipita. Nalaingak pa asumaw. Ago makaadungag iti radyo kunak manayin. Pwera ang kantaa. Dahito tagbalin a kwartom kabayatan ti panagpaay mo akatulong, Pipita. Makaanay mo't nga tanda ito eh. Nalawan, anay di pagkwarto ang madam. Ang may sakman. Dinalusak da ito, idisakbay adimteng ka. Ngam, kita ang tulang no saan anasaya at ipanakadalos na. Madam, ang problema? Napaot ti panakisarita ni Daddy kan ka. Nadlaw mo't nga tanti ugali na. Sapay kumata maanusang. Nasingpot-mat ni sir. Dahil talaan ito nalaing sa sumaaw. Dandali sa anak nga pasubladan nga sao, nagsarsarita kami. Sa dinilaw na, mabaya sa anak ka nuwag sasaw. Dahil tapay ti may sa amasapul nga anusam, kan marwam kan kwa na, Pipita. Ibagaklangan kan katipod no. Nasurukan at talo abulan nga awan katulong mi. Ay, kasta gaya. Narigat mo't nga men, di basta galay, di talkan nakatulong, madam. Saan nga iti dayta? Ngamga po iti kinalaing ang sumao ni Daddy. Yak manam mo na awanak. Malamsan ng samot kami. Kasla, radyo mat nga taa. Ada nagiti reporter kan announcer iti sa bali nga stasyon ti radyo. Ama sobraan dati bagbagata. Ipasigurado kan ka, madam. Uriyan yun mapaspasama. Sa anak to maumakin dalim. Agi amanak no kastama ng Pipita. Si kamat lati na kay baga kanyak. Anarigat ti maadaan iti nasayaat kan mapagtalkan akatulong. Saan pa'y ngay mawag ni Hanil Nakasangpad damat iti kunakon. Amangan no na banog. Saan da siguro anang opisina kin Daddy Conrado. Ay. Ni. Agalas 3 gaya man. Oy, awan mo't later aramidok dito opisina. Agawid aklan. Da kayo, mami. Ay, wan gaya, mabalin nga lang ti numero ti cellphone ni Hanil at awagak to inton makasangputa. Anya ti ibagayo kon kwa na. Ni, pay lang adamagam. Ay, syempre, kahit ko lang ada kasarsarita kan makasingad ko. Ay, kahit ko kumangawagan, mami. Ang amang ano agin ina na. Gumar, saan mo nga rudan asingaan? Amang ano na banlog? Ay nga makabannog ti agbiyahe, so ano mabalin, jak kayat mo ti agbiyahe iti adayo. Ay, kumabatayo pa ilaan. Ama pa nagmerienda, mami. Ija iton nga itod ko ti numero ni Hanilet. Ay, masak mo itong tinaturong. Pasado alas 10 kaya man iti malam. Bumahon ako, tinakitaan nun ya't matrabaho. Kabamain mat ka nagiti amo. Langro na kini Sir Conrado. Amangan na damadilaw na trabaho. Kasanda sa nga kilometron ton ti mga ko sa una. Ay, kamalakmit kiti da ito oy. Kaslasaan mo't anaong at unay ni Sir Conrado. Agriring ti cellphone ni Hanilet. Barang kayat na asumbatan. Dahito mo't lang ata ti numero ti cellphone na. Amang ano nariruan ni Gomer tinted na numero. Hello, asino ka amang istorbo kanyan? Nabannog na tao. Tilakatisin mong bat. Ay, kunak tupay kat. Anagriro ni Gomer. Asino nga taday ito'y alakay ang laing asumao. Di mo kayat ti sumungbat? Amo, no awan na saya at maaramid mo itibiyag mo mapankalangin iti West Philippines Ano ko mati aramid iti West Philippines? No di mo kayat ti agsao. Sumarak kay di mabalin mo agkasarita.
Itaman pa lang anak kaputak itikas di alalaki. Naglaing matin asumaw ngam iti siya. Anya nga tano awagak manan kat pagsasawak. Syakit din tikas kastana. Daddy, cellphone niyo matay ito eh. Ang dalaki di kada kayo di cellphone ko. Ne, cellphone gayam da ito eh. Ang mga nariruwa ka pinidot iti unag tilugan itay. Nagabay mo't ngamin ti cellphone tayo iti unag tilugan ko. At dahil mawag itay ngam di mat simbong ba. Anya? Sino day jay dati? Yak nga ron amo ta saan naman akayat ti agsungbat. Inaramid yung man nga tanti aramid yung adi agpabatubat. Nah, isungatan da iti umawawag. Manilet, makamukan kan ko na. Ni government day iti umawawag. Hello? Talaga sana ka nagbidot. Numerom tinaitod ko kan mami. Ha? Anya? Tinawagan na ka. Ngamlakay ka no ti simmong bat. Ni dati laki ti dayjay. Di pa'y natulang ti panagkasarmi kini Gomar. Kasladat makita ka problema dagiti agabalayan to. Rayak lang nagsidukar anak kaangot. Ti amok no si marungkar day di mami. Ni dati man. Anak manabot-bot nga. Lay kunak man no saan ka mamati iti alalya. Apay papanabdakas taunay mo tibistem. Papaayaban na kano nga ron ni Mami Rada. Iso asan da koon nga urayan kini Pipita. Maan kayo latan. Nay, kasangsang pati Pipita. Damo nga ilutuan na ta. Mas daaw to man nga tan itikin na laing ko asuman na o. San yung unay ngamin apalalwan daddy. Ay, adagay ibagak ka na kayo. Kaya't na kayo kano amam-am mo kan makasango ni Mami Rada. Day talaga yam. Kano ka de? Damagat to no kaano ang masango na. Sige nga raw ti sapsapam nga ibagakanyak no kaano asa nga ilyon ta ita. Tapno maisagana ni Pipita tinaimas ang maipasango kadakwada. Uray kaduag to ni manang Pipita nga gluto daddy. Nahuwan gaya maya. Nalaing kamot gaya malumoto ang mga nunay imas pa itilutom ngam ni Pipita. Daddy, saan yung ibagbaga data? Ang mga numanggag ni Pipita. Inakon, ang taksi aklatan. Tagpay tulnogak to kinigomar to nagawin niya. Mamati ako na iti panangibida ni Gomer iti kinalaing mong agluto, Hanilet. Agot na paila ti lutluto, mabisina kon. Mabita na maluto da ito ay mami. Adada kayat ka manugangan no kastoy laeng. Saan nyo ko manabaybayagan pa? Mami, anyaya tayo tanga ipagbagayo ka ni Hanilet. Karintaran yung matlaw na yan. Apay lagamin nga baybayagan nyo, Gomer. Madanon tulat ta day tabanag, Mami. Kababain ka ni Hanilet a paglutwan nyo. Ay, pasensya ka na. Awan nga min daytay katulong mi. Ay, lahat mat nga min na nagpakada. Awanan yaman na mami. Si Bibi agpailaang day di mami, hindi gusto akong tagluto. Pagyaman at ubi nga kasi nung suruan na nagluto. Agtugaw kayo pailaang mami, tapno saan kayo amaktangan. Di may mayat kumati pa nagsasarita tayo no kadwatan ni Hanilet amang Rabi Ipipita. Inranana pa nga min tinapan iti balay apakay kamangan nunto. Di pa lang isuda timay dito tapno makapagam-am mo kami kumanga agabalayan. Pipita, apay saan ka nangan? Sir? Dito'y balay awan nagbain-bain. Dahil ta kumati ka na yun alaglagipam. Sige, mangan kalat na. Wen gayam, kumusta kayo ije lugaryo? Nasaya at sir. Maragsak, kanauli makijay. Siguro nasuli nag-ije lugaryo, Pipita. Ang mga nutay ko nadan, 20 pesos langan kat mapan ka ni langit. Na mangisubukan Apay, amom malagip ko ni Remigio. No adda dardar ayan may pasken, kaslapang karera anwang amakiin na itipila. Oray ba kayo, sir? Saan kayo pa yan naglakay? Mabaawan natin na po kung natin ang tumakan. Huwag nagpaisoan niya. May masak matanti makisaritakan ka.
Kas nagtutulagan tayo kada mami, hanilet. Inton malam no Sabado ti ay may balayo. Ibagak to nga rod kini Pipita. Anya ti kunam? Apay, adaya katulong yun? Ay, kat ni daddy mo tirantami. Ti kayat ko asawan, pagsaganaan mi ni Pipita, iti ipasaango mi kada kayo. Sana day ta tinapatag. Napatpatag ang makapagsangot ag iti dadakkel ta. Kasan day to yan? Hindi ta na ibagak ni mami, ani daddy ti kinasarita na iti cellphone. Saan mo na problemahan day ta? Saan damat nga ta makapagbinigbig? Bay, ang mamaduktalan dahin ton makapagsangod ang agpadadaak kasla radyo at di maumang agsao. Ngumgum. Saan aday ta ti problema? Data ti agden na. Agkatunusan dakit di nga gabalayan ta agpadada sumanao. Ni, Siririn pa lang ni daddy. Matiktikan san nga aguruuray kanya. Hello, daddy. Hello, Hanilet. Ay busmatlagan ti pinatimpla kakapek, awan kapay. Makapamitlo pa yan nga imawag ni Remisio. Mayat ka no ti panagsasangudan katagit ti sigo da katropa na. Daddy. Pasurunak nga no tadyak matam-am mo ita. Anyapay, jakpay inarmalay ti di sa o ti loko. Ha, kaslay sudak itin ti kalaingan. Daddy. Ayan mo, apay ayasan ka nga agsaw. Na magpay ti tagkat, amo na nga ipukaw tinagan na. Amo na pa'y abilangan, dumano ti tawon na. Daddy, ikandag kami iti kundaway ang makapagsao Ti kagurak katagitatag ka, karigat na ti aguni no tingat rabi Paulik tuman kan Pipita ti akasya pag-apunan ta. Wala ni daddy, noon niya lagi tanti pagbagana. Kaya't ko tagsao, nang sanak man nga ikan iti kundaway. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Basta unay nga ta, ti panang papaggas mo iti kutsem Gomer, yaksapay na ang san. Adakan, ang mga no, saan ka pa yun na adimanon iti balayda? Mami? Ay, di ka kumadimanon, tapno makasarita mo't lang ti katugangam to. Kat maibagam, ti panagsangom nga agabalayan. Awan ti problema iti dayta, mami. Pag kunaam nga awan ti problema, no siyak lang nga biyang, awan ti problema kanyak. Makaturog akon, mami. Hinton bigat langan nga agsarita tayo. Ay, agpadpadalat ta dagiti agabalayan to. Di nagpasublatan ni mami nga agsao. Kasanon to nga talaangan, inton agsangod. Nagsalitaan mi kinsar Conrado di Rabi ti pandang sa kailiyo iti nobyo yo, madam. Ayun gayam, saan kayo pa'y nagkita kini Gomer ta? Kasangsangpat mula idi kalman. Saan mo pakaproblemaan na ita? Kadoon kantong agluto. Ha? Ay, sige madam, nakati makamo na niya't nasaya at may pasangaw. Noan niya tilinutok iti balay da iti Rabi isuntumot la ti dadduma may pasango. Hanilet! Apay daddy, anya ti ibagayo kanya. Alpasan nagpahingamin nga agsaw Dahil ka ti kayat kin ni Remisio. Tapno saan nga umatindog ti saritaan. Kayat ko ang makasarita ni Homer. Talaga nalibtag ka lalaki, Homer. Imon una ka pa'y gaya madimtang diti opisina. Ha, sinakbayam nga taliniklikan ti trapikan niya. Pusto tayo. O, kata niya, kumusta ti negosyo yo? Mayat-mat, daddy. Kasano ka mayat na, editaliyem ko ma. Well, gayam na ibaga ni Hanilet, kaya't nakkanwa makasango ni mamim. Huray siya, kaya't kumatgagsarita kami. Bay, aklatan asumanaon ni Tata Conrado. Saan mat asyak ti mabannog? Saan mat ngagpasugla? Nagasat launay dahi tingal daw makapagsasango tayo. Tatari gagayak launay makapagamamuta. Anya tinagan mo itayan. Kasla adan nakakit kita aken ka. Esmeralda ti si bubukal anagan ko. Ngam ga puta bakit akon, radalata.
Kababain no agin babalasang ado ti agkunkuna nga ado kanuti kaingas ko. Amang ano kabagyak ida ngam di kami lagam amo. Amom kat nagwawaras ang nagiti tao. Mabali na kasta. Saan lang nga si kati agtarigagaya ang makapagsarita ta? Uray mo't siyak. Nagasat launay daytoy akan ito. Ngam nagasgasat pa ni Gomer. Ta nakanobya iti kaskin ni Hanilet. Anasingpet kan napintas. Nalaing pa'y ngagluto. Yanay, kasano nga amo manalay ngagluto ni Hanilet? Madama pala ang ngaglutluto ni Pipita. Kastoy nay, idiin may ijabalay. Madama ang ngaglutluto. Tinulungan nakmatan. Kat idi lang anak kaaduk tinangan. Naimas tinluto ni Hanilet. Mga no itip. Nabayag pa dinadyak na karaman ititip. Di ubing kami. Pag-iinagawan mit itip no addag padaya. Naimas man ang malaukan iti sang kabasit a manteka ken asin. Saan nga pakasaud ito ilakay? Paabakakit din. Ani, Homer Gayam. Di ko masumango. May mayat kanunudwa tala nga makapagsarita. Nakainto kanumat inton maminsan. Nay, kasla kasarmatan. Nga adda balas na. Iti pa nagpaala. Ang amawan problema iti dayta. Ikuyog minto ni Pipita nga agluto. Makainis makatay siya anak kay kandakan. At kasaritahan ako na kumangam. Awan mo, di mayat na paanin. Nimpag kumano na mo sirbi di pagsarsaritaan. Pipita. Anya ka dito masapon yaw. Awan ti kasapulak ka. Kahit ka lang nga kasarsarita. Napan nagdigos ni Hanilet. Dagangan ka nula unay. Madama pa lang agsarsarita da Daddy Conrado kan Mami. Sanda pa ilang napanaw ng sarsarita. Nadlaw mumot nga ta nga awan ti mayat apatiw kadakwada. Agpadadaan na laing asumao. Di nga men. Kasta no kasaritaan ti tao. May sapay arason no apay nga inasitgan ka Pipita. Kahit ka mamam mo. Ita lang ang nakita ka. Kasang-sangpet ko lang amin hindi kalman, sir. Kabarbaro akla nakatulong damadan. Ita pala nga nabanugak nakasangputak. Makabanug kaya makasarsarita ni Conrado. Takasano asan kayo ang mabannog Mami. Awan mo't ti mayat apaatiw kada kayo. Agpada kayo analayng asumao. No saan mo tapaabak day jala kay? Nagaduti mais istorya na. Ni Mami mo't. Ay, pati jak am mo mais istoryaan na. Ay nakadanon pa ije Palawan aging gay Mindanao tinagsaritaan mi. Anya? Kan ada pa'y may saan adlaw ko. Jakla na ibagaken ko na. Tadi mo't sumartungan ngagsaw. Nakayayat kayo nga rod akitaan Mami. Ay, pulo sa jak mayatan. Lakit di nagbidot. Isu day jela kaya nakasarita kay di awagak kuman ni Hanilet. Mami? Ay, saan mo kanunungan day jela kay? Hey, siyak tinam Gomer. Mala, agsaw ka. Tila mabain. Limakla kaya na sumanao. At tiwundak pa yan na babae. Apay day ta kape atim timpla Pipita. Idasaran nakman pa itiin na po'y konsidaan. Sige, sir. Siguro namin nasaan kayo mga nitin na po ibibigat. Kami sinanak nga ro da nabigatan. Naimas ti luto ni Hanilet. Ang jak maimas tinangan. At adamat ngamin ti pan nakisarita ken ni Rada. At kasaritahan kayo sa harap, sir. Kanya nga kasaritaan mat kay bagbagam. Di na ammo ti makidanggay. Sabali mat ti istoryaan na. Aging kalang ija Mindanao tinagsaritaan me. Di ka din maungpot ti panangibida na kadagiti kabagyan na nga agnaedin ni Jay na duma-duma apaset ti Amerika. Ay, mamanungat agdangan makastilan. Masapol amam daytoy. Nakadlaw ni Mami idirabi. Nalagip na ani dadim ti nakasarita na idi inawagan na ti intad ko anumirom. Angkad, anya nga roda.
Makagura ka din ni mami. Daklam mo no makagura. Ang kasla na pilwan. Apay ko ba na pilwan? Iso ka no ti babae. Ngam saan nagpaatiw ni dadim. Dahil tati makikita hindi na problema. Nagtumpong dagiti dadakkel taan na laing asumao. Kunak met, saan a problema dayta? Ta saan met nga isuda ti agden na? Ang masaludsud ko man. Inton nagasawa ta, sa dino nga ron ti pagyanan ta? Si kama, sa dino ti kayat mga pagnaudan ta. Si kati pagpilyak. Amang ano, di mo maanusan ti kinalaing ni mami asumao. Kas matlaan ki ni daddy. Amang ano, di mo maanusan ti kinalaing ni daddy asumanao. Amo ka nabayag at tartarigagayan da ito'y apa nagbanag dagiti anak. Malagip ko idi alukuyin nagti asawak nga agkasar kamin. Taday tanto kanumatla ti pagtungpalang mi. Kanti panagasawan ti nobyo iti nobya. Ti pakakitaan iti na pudpud no apamatag. Da kayo man nga agayan ayat ti agsao. Sakbay ang makaadayo kami kanabalayan. Ang mga ni Gomer lang ti agayat nga agasawa kayo. Ganon, kasar kayo. Daddy? Ni Anilet ti kayat ko nga agsao. Saan aga po ta sikat ti lalaki. Inaknak mamlatan ti anak ko. Agpada nga adakarbingan ti lalaki kan babae no kastoy ti saritaan. Daddy. Ang mga no pilpilitan na kalaang ni Gomer. Anilet. Ay, saan mo kumagurguraan dito nga ibaga kabalayan? Abalayan ko naklatan ta dahil tantumutla ti pagtungpalan. Depende dahi tayo ti pagbanagan ti panagsasarita tayo. Nagsaritaan min ana imbag ki ni Gomer dayto daddy. Okay, nuutay tati ko nam anak ko. Amamu ka, ket uray may sala a letra na ibalikas mo mamati akon ken ka. May sa letra? Ipagpagaunakon kada kayo nga gina. Kakaiso na nga anak ko ni Hanilet. Kayat ko nga ingrande ti kasar. Talaga nga ingrande. Maminsan lang nga agasawa dagiti anak ta. Ibagam lang nuan niya ti kayat siya kidawan. Ipaim mi day. Siyak ti adadaan na bang aran iti panagtunos dagiti dadakkel ta. Nagnerbyosak nga ron. Unak no saan na maunos ti amin. Takasanong, agpadadamot ngamin asumanao. Ni daddy talaga ti saan pa ati o. Danda ni saan tapay ang makasao. Isuda ti adadaan nagtulag may panggap iti kasarta. Aglalo ti petsa iti kasarta. Ti petsa ti kasar ti nabayagan nagpinpin na pilitan da. Saan amapnak ni mami iti may sala asiro wano nagtimbukal iti numero ti kasarta. Tapno masolusyonan day ta. Alas 10 ti kasarta. Nung pa'y mabalin ko mati alas 8 wano alas 9. Kayat ni mami ti alas 8 kuma. Upat ka nung amin ti nagtimbukal na. Makaisip ka na giti dadakil ta. Mala. Tinapatag kat naurnosan ti nagsaritaan may panggap iti kasarta. Asikaswantan dagiti masapol a papeles iti panagkasarta. Sir Gomer kan matan Hanilet. Ano nga si kaso ka dagiti masapsapol iti panagkasarta. Ipita, rabinto man nga ta na makasangpet ni Hanilet. Dahil maglaangan tawan Biyernes 13 dito a bulan. Ha? Ang maguray ka. Kita man na imbag ti kalendaryo. Awan sir. Gaminto na may abulan. Ada Biyernes 13 na. Anyakit dahil ta apat pasyente tinawid tayo kadagiti nataangan. No, sige, sumra ka pa iti kwartok. Ayaban nakto inton itulnog ni Gomer ti balasan ko, ha? Ibagam ko na nga adda kayat ko nga ibagaken ko. Oh, kasarsarak ko lang iti kwarto, Gomer. Ngam adda kayo matan kan Hanilet. Daddy, kahit da kano kasarita? Tapno na anayas ti panagsarita ta, palubusan ka asika ti ad-ad nga agsao. Natulag yo ka din no sa dino ti pagnadan nyo. Uwan, Daddy. Saan ka di pa na ibaga ni Hanilet kada kayo? Namagag kumapay no imbaga na kanyak si Kabit. Dito'y balayong agnaad kami, Daddy. Nasaya at. Dahil ti nagramakin ka.
Di mo pinanunot akabagyam ni Daris di ta abagatan alaod. Kati panag-opisina yo. Kasano nga ron? Ala, panunuto man na imbag. Apay ngayon palubos mo ngagnad kayo iti balay dahan nila. Sika ti lalaki. Sika ko mati masurot. Mami, saan nyo kumapagbalainan a problema? Mabalin mo't nga pag sinublatan da kayo kan daddy. Oh, baknang tayo iho. Dakkal ti balay tayo. Ada kumapaibaga kada kayo. Ada ngamin nadakamat na maipanggap kada iti negosyo tayo. Ang amangan no agungot kayo iti singasing ni daddy. Apagsugpunan tayo dagiti negosyo tayo. Ay, day tati sana mabalay. Day to'y mat nga rod ti panaggubat may nga gabalayan. Ay, saan mami? Ay talakit din ti paggubatan nyo nga gabalayan. At dapay ayakas ta. Saan mo't nga ipapilit ni daddy? Insingasing na laang. Uray pa day tati saan napakatuluyan ti kasaryan. Ay, at damanan asaan mabalin mami? Manulang aldawin. Kaldawanan ti kasarmi kan hanilet. Sa adapay lang mapasamak ariribok. Kan timat arapa-apin nyo manugangan ni hanilet. Ay, makabababawi ak nga rudan. Jesus, delikadon sa dayto. Kaslasan hagang angaw ni mami. Ararapa-apa ka manugangan ni din ni hanilet. Malaksid nga minanapintas kan basirin nalaing pa nga agluto. Ngam, saan kumot ka mapakairanudan? Ni, imbagak matan itay kada kayo mami. Alin nga pag sinublatan da kayo, apakipagnaedan kan daddy. Oops, sakto nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutan laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Dito nga ron ti problema itahanilit. Saan nagustuhan ni mami, nga ijay balayo ti pagyananta. Saan ka no anasaya at siyak ti lalaki. Nagwalpasan na napagtulagan ta dayta. Alangan na dayta ti saan napakatuluyan ti kasarta. Ay, imbagak pailangan min kin ni mami ti singasing ni daddy. Apagtipunan dagiti negosyo tayo. Ngimot nga min daddy. Noon nga laditan ti mapampanunot na. Bayang pakasaritak to. Mabitla. Saan nasaya at ti pinagpinulong ta? Saan pa nagpulong? Kasaritak lang ni daddy. Madanaga na. Amangan no saan matuloy ti kasarta? Anya kaya? Day talakit din saan apakatuluyan ti kasarta? Magmamano lang daw kaya man natin magkasar kayon kan sargoma. Kablawan kayo. Sapay kumata naragsak di pa nagtinayo. Agyaman at managpipita. Saan ka kading umapan? Agkasarakon. Ala, nakingtutak iti dahi dyan ng bagam kanya ka, madam. Naimpagtawan sakit ko iti puso. Naangaw ka gayam. Ay, ada malagit ko. No, kas pangarigan ta, umalatiw kami to kinigomer nga agyan iti balay da mami rada. Kaya't mo ka diti sumuro? Anya? Mabalin matlan ta. No, mayat lakit din ni Sir Conrado. Siya ko ti makaamukin ni daddy. Ni daddy. Ada ibagagkan ko na. Sige pa, manang pipita. Ay, yan. Nawanan dumak iti umang agakar-akarak iti balay. Ay, malagip ko lakit nga raw. Adda kasta nga amo kiday. Idi na kaya asawa ti anak ma. Simursurtak iti anak ipagyan iti balay ti asawa na. No kasta, ti kayat ta. Ay, awan ti mabalin ka. Awan mo't kitgit na kaidumana. No kasanot ti kinalaing asumao ni Tata Conrado. Kasta mo't ti kinalaing asumao ni Nana Rada. Saan ka no? Yung talaga mo tamang manggag ko ti panagsasao ni Madam Rada. Tila ang gayawag kan kwa na. Ang muna ti agparbeng. Kay magagayam ni Gomer ti insingasing ko idikan kwa na balayan. Angaw ko lang dayjay, sinireyoso na maten. Kasanubot lang kami na pagtipunan ta ti negosyo ta. Naimbag kumano da ta ti agasawa. Anya?
Nakintot ka lakit nga ron. Amom abalayan, ipudnok man langan kanya. Nagtibayo ak ididamok ti makakita ken ka. Amom no apay. At nangamin pagkakaingasan nyo iti day di nobyak anatay. Gapo itilyok ken. Ay. Saan nga ang angaw daytan? Nakabaso lang samot ken ka na balayan. Pagkawanan na. Saan na kumakagura? Nagmayat lang arudan ti panagtumpong tang agabalayan. Kamaudyahanan na. Nalpas mo't langan ti kasarta. Agas sawatan ngawan kurang na. Ay ayatan kalaunay, Hanilet. Ay ayatan ka mahat, Gomar. Jak mas paalan ti kinaragsak ko. Amangan no nalipatan yon nga da kayo pala ang iti unag ti simbaan. Kablaawan kayo anak ko. Kaadwan nyo ti aganak. Inki agarami ditan. Kahit saan kayo nga agapapawan. Ay, talaga mo tayo abalayan. Ang angawam na ito kakaskasar. No siyak to ti pakipaggananda. Diyak ipalubos nga agapada. Daddy, Mami, sakbay ang makado kayo. Umay kayon, agpicture tayon. Sumarunon to ang makipicture dagiti ninong kaninang. Kaya't kuha mo na pala makipicture kada kayo, Gomar, Rada. Sige pala yan, pagustuhan ka. Sige, agplastar kayo nga roden. Kalpasan ti panagpipicture tayo, mapantayo ni ti reception. Kat ijay tayo nga ituloy ti agraragsak. Ni Daddy. Kasla isa ti magagara. Pipita. Sir? Nagsapa pa lang aglutluto kan. Apay, saan ka kadi anabannog iti kalman? Awan mat di nakabannog sir. Nagtugtugawak lang nga nagbuy-buyak. Binoy-buyak ti kinaragsak da Sir Gomer kan Madam Hanili. Ano siya ka nariknak ti bannog ko? Ngay, mayatanak na rin na ng buy-buyak kada kayo sir. Kasla na kayo pa yung tinagkasar. Pilya kagayam Saan mo nga ibagbaga kenrada da ita? Tadi na kantukot pagpupungtutan. Nalaing mat nga rot asumao. Itimplanak man ket di iti kapek. Ay, antilaw ni Sir Conrado, kaya ba yan nak? Dito ata, tumtumpo di timag na hindi kalman. Uray na bandugak, nasapa aklat ta anak kariing. Mayat sakit iti, saritaan nyo kini manang pipita, dati. Uray na kayo mat, madam, nakaring kayo mat man. Pagsarasaritaan mi nga rod, tinaragsa ka pa nagkasaryukan ni Gomer di kalman. So tilanakmat ni Pipita. Naibagak ngamin, makapaapal kayo. Kuna namaten, mabalin ko pa'y kano ti mga asawa. Talaga na kayo, daddy. Amang ano, ikama kami lang aron ti mga asawa. Amangan ti dino, agkataab ti apo ko kan ti anak yun, ti asawa niya. May sakabat apilya. Ahuan gayam, talaga ka di asaan kayo nga ag-honeymoon. Uray saanan, daddy. Amang ano, abali to ti panunot mi kinigoma. Ay, dandanikit din nalipat ka nagkasaran na Gomer kan Hanilit idi kalman. May kawa ak. Nagrigat-gat kaya muntiag may maysa. Masol kumot lang kiti. Tasyak tinangdagdag iti anak ko ang mga asawan. Takayat ko launay amanugangan ni Hanilit. Saan mo't ga masyak ti pagyananda? Ay, malaki pulakit nga ron ni Conrado. Kasta unay kit din ti panangisala na kanya kini kalman. Kita agasawatan. Kanayon tan nga agkuyog asumra kiti trabaho. Siyak ti driver mo. Siyak pa iti bodyguard mo. Sayang ti kotse. Saan ko na mausar pa eh? Apay kumasayang. Pag sinublatan ta nga usaran. Itulnog na kini opisina. Sa sumrag kay ti opisina yung kini mami. Ang dalang aron malakip ko. Dahil panangibaga ni Daddy. Nga pagtipunan tayo, tinegosyo tayo. Napabot nga sa ni daddy. Taimbaga na nga agang angaw lang. Nakapasyal ka ba niti opisina, balayan? Saan ka kadyasim iti opisina? Madamdaman ton. Kasla saan nakakayat akasarita, abalayan. Nagragsak ta lang aro di kalman na nagsala. Si kamot abalayan.
Tila malaglag mo. Naragsak ka nga rod. Uray iti pa nagtumpong dagiti anak ta. Ken nagtumpong ta nga agabalayan. Den. Anya ti kayat mo asawa ni ti dayta abalayan. Abalayan. Amangan no sa bali ti pampanunutem. Ay awan. Anya ko mati sa bali a panunutan. At dalang madlaw ko ken ka. No radyo ka kuma. Nakapsot ti baterya. Mga lalak pa langit ti buwelok. Balagip ko lakit nga ron ni Remigio. Mabit lang kasla adda umawawag iti cellphone ko tag vibrate iti bulsak. Sumbatan pa'y lang araw, nagtrabaho ako. Hay, may isang apalayan. Awagak to ni Hanelet inton madamdam. Kumusta kayan, Mami? Saan ka di pa nakasangkot ni Gomer? Pimanaw mo't lahat ako, si Tay na itulnog na. Itay pa, yasimbang pa. Kinasarita na klabi Nasimbra ka dito opisina na. May kawak nga road. Kastalaan, tadamdamo na, Mami. Maruwam kayong tumatlaan. Yaklam mo na maruwamak taw. Uray ka na yung kamakit-kita ni Gomer dito opisina. Ang mga numabali na sa rungkaran na kainton malang? Mabalin, Mami. Oray ta, sukunan da ni Gomer dito opisina. Agkukuyog ta iton. Nagyaman ak. Kunak tupaya na lang kakala ka sarsarita. Sige nga, Rodan. Bye. Bye, Mami. Tanagkamat, analakaak lang ang kasarsarita. Nang mabiglaan. Kaslat na sa bali akayat asawan ni Mami, itiday dyan nga imbagana. Pasado alas 5. Awan pa'y nagiti agasawa. Pepita, umay ka man dito ayan ko. Taad na ibagagkan ka. Wansan, umaya ko! Saan ka di ngay mawagkan ka ni Anilet? Pasado alas 5 ngaminan. Awan tamatan ka ni Gomer. At nang amin na panak itay alas 5. Ay awan ka is-iskan da dya Gomer. Jakmat lang nakasublin dya opisina. Awan na pa'y matsal. Amangan no madamdama payat dadan. Na-traffic lang ata sigurado ka iti dahi nga ibagbagang Pipita. Amangan ko na. No, na-traffic da. Ilo sakti ka sarsaritam saan ka nga agibagbaga iti saan mo sigurado. Amom kanyak iso abimak nangak sigurado kadagiti amin nga ar-aramidag. Saan ang makatulong dahi tapat ta. No pat-tapat na kunam adda sa bali nga atap ko. Neste, awan ka din sa baling ibagayos. Awanan! Adda kumapay tiyang mom. Dahi talaeng. Malaksit si kati adda ibagana. Awan mo, sir. O sige, isa ka nang tipang rapyan. Ay, panawag man lang ang dita nga mo. Amang nagadumanan, di magabagana. Agyamanak, saan na ka napagkadkadan, Hanilet? Mailiwak na una yun kada kayaw. Nasaya at kauna yamanugang. Naibagag nga rod ni Gomer ti awag yu itay, Mami. So nga, imbaga na, pagustan na kayo. Manupay lang aldaw manipot nagkasar kami kan Hanilet, Mami. Manupay lang aldaw, ajak imyan dito'y balay. Kan kanayon mat nga kitkita tayo di opisina. Ay, nagadulakit di nga imbagam. Rayak laan na ang sana din ngag. Imalak nga rod kada kayo. Asino kumapit ti umalaak no saan ada kayo, Mami? Nakaluto kayo ka din. Amangan no gaputa saan dakon akadendan na kat agpabisin kayo matan. Ay, saan pa? Tayo nururay kayo. Awan pa'y mo't alas 6. Nga babakan no kayat nak. Nga ilutwan iti na ima sa lutom. Nilay. Mabalin matlat ta, Mami. Ada kay mo't la dito yan. Kadwaan da ka mang rabi Kan umyan kayaw. Anyan ni Mami. Unlimited ti panagkid daw da. Ay, saan ka na kumudra? Awan problema kin ni Hanilet. Tanasaya at manugang. Madam, na kayo kanto mawawag iti cellphone ka? Naimbag ta, nang muti pa nagkiriring ti cellphone mo manang Pipita. Ano pa sa nanay pasubo Makaammo ka lang naman nagtalawag kini dati. Iti anya! Anya ti kayat mo saway! Anyat na kay pasubwam! Ningarod, Mami. Ada kita dito'y balay na Gomer. Nagumbigamin itay imawag asarong karan mi kini Gomer. Itay ada kami dito'y. Imbaga naman dun ngelutwag. Yun siyempre. Mangrabi kami matan dito'y. Ngeka, naman madakas na dayta. Tidakas na.
Umiyan kami kano ditoy. Awan lang tadakas na. Sa bagay. Si kanto lang nga rodent ni mangibaga kiti daddy. Ay, inidam ng cellphone na. Ay, api nga ta. Nasana ni Sir Conrado, tinawagan na. Kunam nga ta ajak nang nagpipita. Kunak man maglutluto ka. Asino tayo jay imawag ka? Ni Madam Hanilet day, sir. Sigurado kay tiday tagay pagpagam. Amangan no pat-tapat tamlaeng. Ha? Ni Sir man? Rabrabakan na. Ay saan ka rabrabakan? Apay ko mga awagan da ka. Wano, mabit laeng. Ag-overtime ka din ni Gomer. Ket inramraman na ti anak ko. Di agawid ko malatan. Sak ko man tinawagan na, ta sinukon ko ija opisina. Wano na dadaalan da. Ay, sir, ang daday niya balayan niyo. Naiapay ni abalayan, adda ka di dakas na pasamak na. Sinmarong karkano da, sir. Gomar kan Madam Hanilet, iti balayan niyo. Tang inawagan na. Nay. Iti kwan, nagpaluto ni Nana Rada iti pangrabi ay. Ijay da ka numaten na mga rabi ay. Kan ijay da ka numaten na maturog. Naaringan kan sambaten kada kaming agabalayan asaan nga agpakasao. Adula una yung tinaibagam. Kayat ko asag kay saem. Ay, saan nga tinayta, sir? Gaputa nagdamag kayaw na niyat nagsarita ni kin Madam Hanilet. Talaga kontrabida na yung abalayan ko. Nalpas lang arudan titulag dagiti agasawa ang makipagyanda kanyak. Umagaw pelaeng. Kaya't nan sakit di ang maplaying kikan. Sir! Saan nakmanamulmulaga talaga sa pipita? Uy, dandanig pekid dan nalipatan ang lalaki ak. Ay, adagan kasta, sir! Matiktikawak nga rod. Ay, saan na talay? Bagiyumot na ito. Talaga ang makapong tutak iti daytoy anamwa. Iyalaan nagmanket di iti arak. Ken kaduan nak nga uminom. Panek nga kam itati kinalaing mga agloto. Agloto ka iti na imas apulutan ta. Tangalakay di arak, sir. Umot makitang arak dito balayaw. Nay, gaya maya. Malaala, umay ka nga ron. Kaduan nak amapan gumatang iti arak. Kanya pala ti oras. Ay, talagang sa kaya tayo lakay kag bartek. Kay, mabitlaeng. Nay, niremihyo dati mawawag. Hello? Anya? Adda pa ng tama sapa? Alas 5. Oh, nagsapalakit din. Sige nga ron, tama pa na kung maturog. Bye. Nagkapawan dila kay nalipatan ng tibagpagana. Akadwa ak amapan kumatang iti arak. Nasaya at mal. Impaglakit din taday mawag gayim na. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dati wastorya tayo bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, data subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at magtultuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Ay, Jack nakamakap ti panag-ring ti cellphone mo kamutaw. Nagsartang matitayan. Asir-sir ko lang iti kwartaw. Kalkalpas mong samot anang iring pas iti trabaho. Kasta nga raw, dandan yung nalipatan ni Sir Conrado, tinang rabi ay. At tagayam kasta tao, Pipita. Negosyante ka diti amom? Wan, negosyante na. Uri kinakiasawaan ni Madam Hanilet, ni Sir Gumar. Ang damat negosyo na kan mami na. Nakiasawa kaya man ti amom mabalasa? Eh, Jack ka din ay magagan ka? Nalipatap? Ay, saan ko lang ataan na lagi pa? Dandanin nalipatak man hindi mawag. Awan na patig may bagak, kahit kala akong staan. Nasayatak lang ulit ako yun. Problema ka na iti amawak. Sige nga rundan, bye. Ay, tikit na Sir Conrado, sumaaw. Apa yan nalagip ko manay? Isuman di pampanunod ka. Ha? Saan ka problema? Salita tayo. Makaturturog ak nga rodan, mami. Anya nga tano, umuna ako ni ti kwartok. Nihanilitlat ti kasarsari tayo. Anya ka matan. Aslawan ni ilayo ang kanyak ngayon na. Kakaiso na nga da kayo. Di ka pa'y sumango kanyak. Uwan mat kaming Gomar. Pagusto mo ni Mami. Uray italaan. Anya nga italaang? Dito'y kayo nga gyan. Ay, mami. Makaturturog ka katalagan. Kangarunan pagustuhan na gitimatang. Siya kung ti makisarita ka ni Mami. Uray ta, sa anak pa yung makaturo. Anya ka dit orasan? Apay abay mangon kan?
Pasado alauna pa iti parbangon. Yak makaturog. Maulawak kin kasla. Urayak la makaluan. Anya aya ti problema. Awan. Ngam kastoyak no damok ti maturog iti may sa abalay. Di mo ko maimbagay tay, tanagawid ta. Mapainak nga rod ka ni mami. No jak makastrap iti opisina nitong bigat. Makaamu ka ito pa'y lang ni daddy. Sana problema day ta. Sige, ikarigatam nga rodon ti makaturog. Anya kalakit din, Pipita. Amom nga adda papanag iti alas 5, apay asaan nakarinig. Sir, pasado alas 3 pa iti parbangon. Nay ko nagmano alas 5. Parbangon pa ilang nagsipmat di tarwal. No alas 5 kumakan, nalawagan. Ay, sus na ba rin ko asak. Mabalin ko sa apay nga ron nga iturog. Ay na, ringan nagtulangan. Na kayo asan. Ngamsan ko basol no, maladaw kayo tinagtulagan nyo, iti gayim yak. Naibot-bot nga nakpay, Pipita. Saan mo tagas na pagadalan nga anda multa tinaladaw? Wano numaladaw ka iti opisina kat anda multam? Yak mo di kasasawin nyo, sir. Yan. Cellphone ko diagrig. Gapo iti panagkabaringkwas kan panagdardaras ko. Nabatik ti cellphone ko iti kwarto. Insari misyo ti umawawag. Maamangan no sa anak ko na makaturog. Pipita, no sumang petag iti agasawa, ibaga makayat ko akasaritay da. Barang kayat dapat iti agawid. Sige, palawan ka. Di na sinumpatan yung cellphone na. Di na pala may turturog timbaga na papananday di kayo na. Napatagngata ti pagnada. Nani dyan, anya dyan baga na. Kagura man samot di abalayan na. Apay ka sa tila nga manabigatan, napakpaksuyan kan samutan nilet. Apay nga minasan kayo anag-honeymoon. Ni mami mo tila'y bagbagana. Ang kakapsutak lang, mami. Sa anak-anak katurog unay. Taapay, anya di mo na iturturog. Kastaak ngamin, no damok ti maturog iti may sa abalay. Ngamin ton bumaybayag. May rawamak tumatlaan. Mapadakas ta, papanan na. No di mo mayamo ti bagim ditang. Maulaw ka talaga. Talaga adyak ka ba alam ti mapan mga opisina? Mami, aday baga kada kayo. Dahil ito tinagsaritaan mi kanhan nilet. Kadwag pa lang ni daddy di opisina. Anya? No mabalin la ko mamami. Uray talaan. No day talabanag, sana ka na rin at kasarsarita. Kapilitan nga rod asyak ti agluto, iti pamigatan tayo, no kasta? Jayton balay mamigat kami, mami. Ang mga nung sa anak pa iti di ang makapangan. Nagatas ka pala nga rod. Siya akong ti agtimpla. Uray man na nauak akatugangam, akas ijay amam, nadunguak matkat. Apa ini dati manang Pipita? Saan ka di pa yan nakariing? Pasado alas 3 pa lang, iti nakarieng. Anda na sapa na pananday ti gayam na. Nakagura pa ikitarod kanya. Apay ka no adyak rin eh. Tiyan mo na, alas 5. Nabaringkwas nga ta. Apay nga si ma'am ni Pipita, Gomer. Baka kayo na nga rod. Anya pati bagay ikaw? Saan mo paglulukpan ni manang Pipita, Gomer? Amangan no sa anak kaimasin, daglutong. Saan mo takas na, madam? Daka mo ti gumura? At dapat daka mo ti agpasugnaw? Inak lang nga dagdigos. Sumrag kamat na ti kwarto ta. Makaturog kamat nga tan, hanilet. Urog ako na ko mga awagat nakmag ni Daddy. Hello, Daddy. At na patagapag namin ka ni Remisio itangal daw. Saan ka di ngayon baga ni Pipita ken ka, nasapa ka nakariing? Ayan nyo gayam. Nakasangpot kami gini Gomer, Daddy. Okay, si kapay lang aron ti makamu di opisina. Diyak mo no anya nga oras sa balpas kami kan Remisio. Anya nga tangal ti pagkangkin ni Daddy. Naawatam ka di timbaga kandilet. Sayang teto yung pangwartaan. Parang saan la ang mangulaw ni Remisio. Wan, Daddy. Kan agan-anad kayo. Kan saan kayong agap-apa itigayem nyo. Amangan no pumalpak ti pagnayo. Ay saan mo nga ipagbaga data? Sos, amangan no pumaiso. Sige nga raw din, Daddy. Bye.
Kagangag may sa ka dito opisina ni Abalayan. Kumusta di asawa? Agkakapsot, mami. Ngam ikaregatan na kano ti sumrak inton madamdama. Talaga asa nakabalan, di na ipilit Mapaanak to iti balay da. Akadkado ang di asawa. Ungayam, amo ka din ni Abalayan, asika ti bang opisina dito. Saan, mami? Di, abay di mo yung pakada. Makigtut-lakit di, no sikat madano na dito. Makigtut. Ang adada maragsakan, mami. Ang mga panunutan na, akayat ko na pagtipunan ti negosyo tayo. Anya, nini. Ay, saan na mabalin dito Gubat! Nay, adan ni Abalayan. Naladawak nga imay ng opisina, tada na patangain na si Kasok, Daddy. Nakapasyar kayo man kini Gomer dito opisina, Mami. Kaya't kano makita ni mami ti negosyo yo. Ang awan na danon mi dito opisina. Adda nga min napataga na pa na, Gomer. Ay paglagit din ta nalpas mi matlaken ni Remigio ti pagnami. Saan kami nga rodan nga agbayag kan mami, daddy? Adanadlaw ko kadagat empleyado yo Abalayan. Kaduan dati babae, agkakapintas da. Naimbagtawan masirig mo kadakwada. Makakatawa iti dayta ko nam Abalayan. Ako nam nga rod kat adda nakuruso na dagin Nakapimpintas, nakapudpudaw. Aging gaan na duktalak, abaklamat gayam. Ano yan? Mama, italang anang ko ti panagkatawa yo. At nga rod na kay baga kanya kitay, sumirigak ka no kadagit empleyado. Angam sigurado ka babae, hatilo ko agayam ko. Mayat ka no agkataab ti potot ko, kenti inaunaan nga apo ko ta. Anyan day ta Abalayan, tila may bagbagada kang kan. Ay, agbati ka pa'y Gomer, oray muna akto no kwan. Itayla na paliw ko at akrut kagayam, Gomer. Mabuting kakit din na bamuan di Abalayan ko. Asikati mag-opisina iti negosyo da iti dajegal daw. Makigtot nga rod no kwa, mami. Saan nga minanay pakadakan kwa na? Iso nga imawag ito ni Hanilet nga umaymot lang mga opisina. Naragsakan ni Abalayan na nakakita ka data. Ti amo na nga ta, mayata kun nga maisugpon ti negosyo ta, iti negosyo da. Narangay ngamin ti negosyo da, mami. Saan nyo kadian adlaw? Ad-ado ti empleyado da. Ay, oray ado ta, empleyado da. Saan na ditat pakakitaan nga asinsado ti negosyo? Ngamdya kayat, Gomer. Pakawad, di oray gubat. Nangag ni daddy ti imbagayo itay. Ang kaslawan ang nyaman na. Ang mga no ti atap na kat adda ka apayo. Ay, saan na nanggag? Kat no da kasarsarita na iti cellphone na itay. Nangbayangin ni madam. Nang nagkutimbaga na itay kini Sir Gomer, asmar sarunan tulad na niya opisina na. Apay nga tasan na ng kuyaw. Kaslapay kiti agmamayaw. Talaga anja akong kabaalan man ang pipita. Nakapsutak, kan maulawak. Kaduan nakman langan ito ospital. Nay, nakaluslo siya kayo ang paiso, madam. Ay, kumput kayo kanyak na mga lumatumba kayo. Manang pipita. Nagrigat ti kasto yung marikrik na. Magdadagsanak sa talaga. Langgong ka talaga. Manipod ita, saanan Remigio tinagan mo. Kas na sigurado kang agsasao, ninamnamaklaki din a milyon ti maganan siya. Saan mo't gayam? Ket? O pues, sa ngariw-riw adanog tilag-amam kanyak. Ha! Agsaga na kalaangan. Ha! Day, nakaroon sa abot launay dita ako na mo niti kita sarsaritam. Di mo pala pinatay tigayam mo no mamin riw-riw adanugaw. Saan ka man na makibiyang? Abalayan ka laeng. Na, pabayanan nak. Kaya't mo sa gagapatagagabalayan. Talagang sa magagit ka. May sapay dahil yung apipita. Ira na nakit din ti umawag. Anya nga tati baga na kanyak. Nagadugayam ateks na kanyak salbag. Ito yung titanong saan. Kaya di ka din aga sa pagkalma. Ay, makaanayan dahil ti danom nga ino magpipita. Naimbag ta imawag ka. Ang mga nunagapa kami kuman ka na balayan. Si kakidimot nga may nabalayan. No, adya ko ba ti Dio nagkinawatan ni Jeremy o sa anak na Ramraman? Ang mga no ituloy yung agapa, Mami, Daddy. Ang damat kiti ni Pipita, arepere. Saan na agapa? Tamamuan bang tinapintas?
O, anyo dahil napinta sa damag pipita. Nagpatingga ka din ti gubat ije Middle East kat lumakamat ng ti gasolina. O, jak sa mamati. Awanan ti bumaba. Ngumato aminin. Daddy, urahin na kami ngagsawa. Napintas adamag daytoy. Agdadagsan akon. Nay, nagpintasin na damag. Abalayan, di ka gumuruguray ti dayto yung ibagak. Anya dayta, sigurado amasan na dakas. Ang sagana ka man ang pipita. Talagang sang agrepiri ka. Abalayan, saan mo tagidaksel? Sapay kumata saan nga umala ka datati apo ko ta analaing asumao. Bitaan dere miti nagibusan iti istorya nga netampo kita nga gundaway. Pataan naman tayo sumaradong nga pan nakigasam-gasat. Tuy bida tayo ani Super Pepita. Sapay lang kumata naniliwa kayo pabayad kita ito nga drama. Tapos daw makaipaay tiraksak ken liliwa dagiti kapadasan. Tuy bida tayo. Intad sumara naman di mo ko manipipata di like ken at subscribe. Ken pakishare met time dahil nga video tayo. Agyaman na kata kayo amin nga nakipagdingeg.